Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Fjöldi fólks kaus Framsóknarflokkinn í síðustu kosningum en fáir hafa viljað viðurkenna það. Jóhannes Káur Kristjánsson heldur áfram leit sinni að þessum ógæfusömu einstaklingum og í kvöld ræðir hann við unga konu úr Grafarholtinu ástæður þess að hún kaus að ráðstafa atkvæði sínu á þennan örlagaríka hátt. Af hverju kaustu Framsóknarflokkinn? Ég gleymi seint þessum degi, ég var að keyra þarna á Kópavogsbrautinni og þá heyri ég í þessum manni í útvarpinu og heyri þessa fallegu vingjarlegu rödd og hann einhvern veginn talar beint til mín og hann er að segja við mig: ég ætla að borga allar þínar skuldir og þú verður hamingjusöm. Og mér fannst hann bara tala beint til mín, Hvað með allar viðvörun og bjöllurnar? Grunaði þig aldrei að það væri ekki hægt að uppfylla þessi loforð? Ég bara kaus að trúa honum. Ég bara trúði honum. Svo var hann líka með svo fallega rödd. Fyrirgefið, afsakið, ég er svolítið tæp. Hvernig líður þér í dag? Mér líður náttúrulega ekkert vel. Mér finnst ég svikin. Ég finn fyrir svolítið skömm. Fór ég alltaf í búð og það verið júnión hjá mér daginn og ég ákvað bara að fara ekki af því ég er bara svo hrædd að fólk fara að spyrja mig hvað ég kaus. Heldurðu enn í vonina? Já, nei, jú. Þegar ég heyri Vigdísi Hauks tala og veit af Sigmundi Davíð einhvers staðar í Karabíska hafinu að skemmta sér þá fyllist ég svolítið von, en svo bara tekur raunveruleikinn við. Myndirðu gera þetta aftur? Veistu, ég held það. Ef hann bæði mig það, Sigmundur, ef hann myndi biðja mig það, þá myndi ég gera það. Afsakið.